Naidi do bayarok, chini Tripura haste o 2022 ni data ni mote 70% hai borok rok smartphone use khainai tongo. Tabuk 2025 wng thangkha, teibo wng khna 75, 80% rogo sogwi phai bai khna smartphone use khainai rok. Aroni bisingo chini Tiprasa rok kom se kom 40, 50% hai chini Tiprasa rok bo smartphone use khainai tongo. Naidi chini Tiprasa rok 15, 16 lakh ni bisingo eba 17, 18 lakh ni bisingo kom se kom 5 lakh borok rok, 4, 5 lakh borok rok smartphone use khainai tongo, social media use khainai tongo. Phiya ba oroni bisingo naidi chini borok ni bisingo o 5, 6 lakh borok rokni bisingo social media tei dophani kokno sanai sabo tong ba, mwsanai, rwchapnai, comedy khainai, omo hai kwbangma borok tongo, hajar hajar, lakh lakh kajakno borok tongo, omo hai wngkok khainai. Phiya ba aroni bisingo dophani kok sanai khorok bwswk tong, Tripura hani kokno sanai khorok bwswk tong, matro 400, 500 jona kada ka kaya se. Oroni bisingo bo je neta rok himwi tongnai rok, borok simi se kisa dophani kok sao. Phiya ba public borok rok saya, kunu saya, silent. Aboni bagwino naidi Tripura hani o khorang o Delhi haste jora sogwiya bayarok. Tini social media bwswk power norok saimaya. Social media bwswk jora tei power choli tong. Norok abono buji naidi, wansugwi naidi. Jekunu nwng khorang tisa kha hwnkhe abo khoroksa khoroknwi kom se kom 1000, 2000 borok rok phano nugo. Aboni bagwino naidi, dophani bagwi chwng khorang ma tisanai social media twibo. Tini nai naikha hwnkhe Tripura hasteo aswk khe smartphone twinai bango, iPhone twinai se bwswk bangkha. 15, 20 hajar, 25 hajar damni, baksa 1 lakh damni iPhone porjonto twi tongkha, phiya ba do o bongni social media site twi dophani kok sanai khorok bwswk tongba. Tini dophani kok sanai rok Tiprasa rokni bisingo 15, 16 lakh, 17 lakh ni bisingo 500 jona kakhai kakha kaya khe kaya se lekhai se mano. Kakhai kakha kaya khe kaya se. Thik no neta rok bachakha hwnkhe rwtharo logi thanglaio. Hai phano omswk bai siming ya phu. Tini joto khoroksa khoroksa 15 lakh borok rok jara Tripura haste o smartphone twi tongnai sikla sikli rok norok joto ni bising twi tini dophani khorang tisa kha hinkhe kom se kom 9, 10 lakh borok rok ni khorang o dophani khorang tisama ongkhor khamu. Tini social media khulugwi naikha hinkhe jekhini kini koilik bailik mwsalaimani, jekhini kini ri bara bara khanjak khaja nukjak twi nukjak twi khe bachalaimani, omo khe bele kwbangma burung burung naibailiya. Tei borok rok bo amorokhe aswk khe hamjaklaio, aswk khe chajaklaio. Phiya ba dophani kok sanai onek kisa, onek kisa, 100% no 2%, 3% se kada ka kaya omo hai. Onek Daud nwng nogo gun guniya achugwi dophani kok sai tongma baiya. Tabuk o internet ni jugo nwng social media o mano khna nini dophano hamjakhe nini dophani bagwi kok sana hinkhe. Jotono no ang koinani muchungo Tiprasa rokno. Norok dophani bagwi khorang tisa di. Dophani bagwi khorang tisa di. Nini dopha paina nai tongkha, tini Bangladesh o swprakjakma hai, Tripura o bo swprakjakna nai tongkha. Wansuk di. Aboni bagwi